Ay aɣref aqbayli, a Leqbayel, a tiqbayliyin, ass-ayini bɣiɣ ad mmeslayeɣ f lehlak-ayi i d-iffɣen akka deg ddunit-ayi, atan ittnuɣ imdanen partout dans le monde. Nekni s Leqbayel, apparemment, on n'est pas conscient ayen yeḍran deg ddunit. Nenwa-yas nesɛa leḥyuḍ. Leḥyuḍ ur ttaǧǧan ara lehlak-ayi ad ikcem. Lehlak-ayi ad ikcem, atan ikcem-d. Lehlak-ayi itteddu, itteddu cwiya cwiya. Ass azekka ad naweḍ ɣer yiwet la situation, lɛibad ad ttɣlayen deg lqaɛa mizan. D acu ad nexdem umbeɛd imir-nni? Ad nṭallay zzin-nneɣ ad nettmettat? Neɛlem les hôpitaux-nni i nesɛa, ulac uma d kra ɣer zdaxel, ulac même pas les moyens, ulac les machines respiratoires, ulac. Ur yezmir ara d'ailleurs ass ad yesɛu, ulac les places ad nekcem ilkel ɣer zdaxel. Azekka ad netteɣlay. Ad netteɣlay a mizan. Ass azekka deg lfamilya-k ad tafeḍ baba-k, yemma-k, weltma-k, mmi-k. Helken. Ur tesɛiḍ ara les moyens pour les soigner. Amek? Ad teẓreḍ zzit ad immet? Akka ad naweḍ azekka la situation-ayi? Neɣ on va prendre nos précautions akken i xedmen timura nniḍen. Timura nniḍen xedmen ttawil. Ma nekkni nettraǧu, nettraǧu ad d-iffeɣ, neqqar-as ama ad ɣlayen lɛibad ɣer lqaɛa ad nfiq. Xir. La, timura nniḍen. Atan deg timura nniḍen, malgré que lɛibad mazal ur ttɣlayen ara lqaɛa, mais ils ont pris des précautions. Lɛibad ttqaman deg uxxam, ur ttemsalamen ara, ur tteffaɣen ara. Ils prennent des précautions. Nekkni dayi ulac, on fait rien. C'est possible ad n-organiser iman-nneɣ. Nekkni s Leqbayel, nekkni s tmurt n Leqbayel, nesɛa une organisation sociale. On peut s'organiser. On va mobiliser, ad nmobiliser leǧwameɛ, les associations, lɛibad akka-yi, on se mobilise par quartier, par village, les villages, les villages. Normalement, les villages daɣen zemren ad msefhamen deg tura, deg tura. Deg tura teqqimem deg ṭṭabla mejmaɛem, amek on va affronter azekka la situation-ayini ma ttɣlayen lɛibad ɣer lqaɛa. Deg tura nkmasi, deg tura nkmasi ad nmobiliser les moyens. Ad nmobiliser les espaces, ad d-nawi usuwat, ad nesṭali, ad d-naɣ ddwa, ad d-naɣ lqecc-nni, ad nmobiliser déjà lɣaci, les infirmiers, lɛibad, les bénévoles, les bénévoles ad ixedmen, ma nesɛu des centaines, des centaines, des centaines n lɛibad ihelken. Qui va les soigner? Xemsa, setta les infirmiers nesɛa. Il faut qu'on mobilise les citoyens, il faut qu'on mobilise les moyens. Nezmer ad d-naɣ, le commerce itteddu. Deg tura, deg tura, deg ssmana, deg 10 yyam, ilzem ad nekker, ilzem ad nruḥ, on peut importer, on peut se mobiliser, on peut cotiser deg tura, ad d-naɣ lqecc, ad d-naɣ les machines respiratoires. Neqqar-as seg lxarǧ sɛan les machines respiratoires, nekkni ur nesɛi ara. Ay, ma ad d-naɣ, ad nraǧu adabu-ayi, ad nraǧu lḥukuma-ayi i bɣan, tebɣa, lḥukuma i tebɣa, lukan ad nettmettat yiwen yiwen. C'est pour ça qu'elle n'a rien fait jusqu'à maintenant. U ma tezmer deg tura ad taɣ les moyens, ad taɣ les appareils respiratoires, ad d-naɣ tout ce qu'il faut. On peut le faire, mobilisons-nous. D acu nettraǧu? D acu nettraǧu? Atan nettqamay deg uxxam, nettraǧu ad d-iffeɣ lehlak, ad nettmettat yiwen yiwen. Alors, voilà, fkiɣ-d ṛṛay-iw. Normalement, ad nmobiliser, ur nettraǧu ara lḥukuma. Nekkni s les citoyens, quartier par quartier, village par village, ad n-organiser iman-nneɣ. S'il le faut daɣen, on va mobiliser la mairie. D lwaǧeb fell-as, c'est des élus du peuple, lwaǧeb fell-asen ad tebɛen, ad tebɛen, ad tebɛen d acu bɣan, d acu bɣan widak i hen-d-isekren, lemyura-yini. Yerna, tura, c'est pas la peine ad ɣ-d-ini le budget, mazal, il faut décider, il faut des autorisations, ulac. Tura, nesɛa setta, dayen, aql-aɣ nettwaṭṭef dayi. Ulac tura les autorisations deg tura, llan idrimen, jbed-iten. Idrimen-nni, vous les avez prévus pour faire un projet, le projet annulé. Tura ad nizwaren. Tezwar tudert-nneɣ. Atan ass azekka ad netteɣlay am yizan ɣer lqaɛa, ad nezwir deg tura. Tanemmirt-nwen.